Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Mi one fi carry all dis load. Yuh mad? Yuh just nuh waan have a woman fi tek di responsibility. A dat yuh a run from. Yuh waan have a man weh yuh play part dis week and next week di other man play part. No, every week it a go even, even. Nuh waan dat. Nuh waan dat, bredda. Yeah, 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 yuh know. Hey, look at mi a nice break. Mi want a comfortable fucking life. Mi nuh want no miserable life. Weh mi waan know, mi have a ask. Yuh have a woman, yuh see? Yuh waan a maintain her, but back a yuh, him have a different man weh him a deal wid. It nuh trouble mi, 'cause mi nuh know. Well, it nuh better yuh know seh a one next man a come fi share him maintenance. No, no, no. Wah yuh mean, no, no? Mi nuh seh no. A so it go. Mi nuh deh pon dat wid no woman. Well, mi deh pon dat. No. Dat mi deh pon. Yuh see mi, Rosie? Weh yuh deh pon? Weh dat do? Eh? Well, him haffi go share it wid yuh. Di money nuh haffi share? Yeah. 'Cause it all nah share. Exactly. 5 pound fi yuh, 5 pound fi yuh. Mi seh mi one wi mind mi woman. Eh? Mi alone wi mind mi woman. Mi alone wi find money gi him and weh him want. Some man can't satisfy. So if him want, if him can't satisfy, him a go keep another man. And yuh nuh know. Mi know. And yuh every night. Nuh trouble mi. Nuh trouble mi. Mi nuh know. Mi nuh know. Mek mi know. No, sir. Yuh have yuh man. No, no, no. And mi deh yah so. And mi see seh yuh man come. Anything at all him waan do, mi nuh mind. Him can buy mi drink and mi some drink it and go out. Buss kiss in front and him nuh trouble bloodclaat mi. No, sir. 'Cause mi know seh him have fi him part fi pay. Unless mi nuh want dat woman. Yuh see, if mi nuh want him, dat different. Dat come like nothing to mi. That's not my girl. Dat nuh trouble mi. But mi a talk bout my woman, Sean. My woman. Real, real. Check yuh woman. Yeah. When yuh know what is a woman? Yuh woman yuh live wid, yuh woman, woman. And yuh waan see another man wid yuh woman? What yuh mean? Yuh want to when she mek up her mind and lef yuh and gone. It hurt yuh, but yuh haffi go live wid it. It hurt yuh, but yuh haffi go live wid it. Yuh nuh know seh yuh have another man, but yuh still a hide fi have another man. Dat nuh trouble yuh, 'cause yuh don't know. Yuh can't, dat can't do yuh nothing, yuh know. When yuh nuh know, can't hurt yuh. Dat can't do yuh nothing at all. And it's only. Yuh see di day when yuh know seh yuh woman have another man? Dat day yuh get uncomfortable. No. Yuh see, from mi tek up a woman, mi know him have another man. 'Cause no woman at all nah know one man. Yeah. Him haffi have one other man weh like. Yo, yuh can have all 10 man. No mi. But mi nuh know. No mi. Di woman can have all 10 man. But nuh mean mi. Yuh haffi know how much yuh can have. Bun up. Di woman can have all 10 man. Yeah, not my woman. Yuh can have 10 man. But really, have a fact inna real life still. We haffi understand each and every one built up wid love and a heart. So a woman wi see yuh now, him like yuh because. So fi mi woman a go go. No man, a nuh go go we a talk. So how mi a go siddung watch man a buy him drink and a kiss him up and a hug him up and a plan fuck wid him? Worse if a my business and a my woman and a my business place it a gwaan. No, yuh nuh haffi buy nothing, yuh know. Buy, yeah, man. Yuh nuh haffi buy a drink a mi business place. Yuh come yah come check mi woman. What yuh mean? No, man, if yuh come yah come see mi, coulda shoot inna mi business. What? Bloodclaat place. Fi thief. Yeah. Yuh mussi mad, man. If mi and my woman and a my business place and she have her bun a man and carry her here and bun a man a spend and a buss kiss. Mi a tell him plain seh yuh see yuh bun a man, don't mek him come here. Mi a tell bun a man seh gi mi all a cue over him, bredda. And tek a cue and hold back my seat. Mi and no man nah hold a conversation. I support mi one, but mi haffi get a drink to fi gwaan hold mi pressure. Remember mi under pressure, but mi haffi humble. And that's why mi tell yuh seh a man wi come and buy yuh a cue a rum and gone wid di woman. Yeah, yuh mean, and lef yuh a drink di rum. Then yuh nuh gi mi something fi hold on. Mi nuh need dat. Mi nuh need dat. Remember a swap we swap yesterday, you know. Gone wid a woman. Then we nuh play swap. Yuh gi mi rum fi woman. Bloodclaat yuh. Yeah, 'cause rum yuh want, yuh nuh want woman. A nuh rum mi want, but a weh yuh had gi mi, mi tek. Mi nuh want him, mi nuh want him, mi have choice. Yeah. Fuck yuh. Mi, if mi a tek my woman, dem must a go gi mi girls. No, man, yeah, weh yuh a tek my woman and gi mi? Rum fi woman. No, sir, dat cyaan go a bed wid. Yeah. Fuck up what? Hey, TT, unu haffi understand, bredda. If man deh give yuh one bag load a money now, yuh coulda seh, and di woman want it. Man haffi save him bag load a money fi give woman. When it's lunchtime, him tek it give yuh. And carry him fi yuh. Carry him come give yuh. Kill yuh slowly. Kill mi faster. So yuh get one of yuhself. Cut di man and cut yuh heartstring wid dat rum and tek yuh woman complete. So yuh seh dat man deh rate yuh? Eh? Dat man deh rate yuh. What yuh mean? But if him tek di woman and gone wid di woman and nuh give mi nothing, him nuh rate mi. Then come buy yuh a cure rum. And gone wid di woman. Him nuh trouble mi. But fi see yuh siddung and sleep slowly till him come back. Him seh mi nuh want no problem. I'ma mek sure give him one two flask, yuh know. Yeah, that time mi drink after two flask, mi done do mi work already. Yeah, man. Yuh think every time man go wid woman, him must do nothing? Mi nuh want know. Eh? Mi nuh want know. Now just nuh go wid fi mi woman. It sound like di man weh hear seh all a man round di yard wid di woman, yuh know, bro. Yuh just wait till him left. Yuh nuh must can do nothing. Yeah. A whole heap a man go inna room wid woman and nuh do one fuck, yuh know. Yuh nuh want know. Cause him buzzer nah ready fi do nothing. Yuh understand? Just nuh want know. Sometime him a do all weh yuh nuh want do, cause sometime di woman want likkle meetings, yuh nuh willing fi do it. And di man deh willing fi Him nuh go get eater, man. Then nuh dat she get, who tell yuh? Yeah, go get eater, man. Yeah. Yeah, man. Nobody nah see dat, yeah. No, no, not dem. Not dem see, cause as much as mi deh, so mi nuh see. Camera wi tek it. All yuh a look, yuh nuh see nothing, no, cause dis a buzzer yah 7, 8, 9 months, it nuh move from weh deh. But dat miss passion. It plan. Deh pon good rest. Buzzer deh plan. Yeah, I know the wickedest liar for her, I tell yuh, Freddy. Hello, give mi cigarette wid mi money. Yuh tek out di money, because we not. I just $200, I just can't get less. So a just so di ting set up. Yuh see mi a deal wid mi boss. Yeah, man, man, I really can't. Weh yuh a go? Weh yuh a go do, Sean? Weh yuh a do inna room? Memba, yuh know. And like yuh nuh have in mind fi work, yuh know. Yeah. But it does not working. Not work wid yuh. Hey. One night, yuh know. Mi likkle friend give mi a piece a wine, yuh know. All him a wine, di wine feel good, boy. Cocky nah move, a bumboclaat, di cripple. And every wine good still, yuh know. It is nice, man, but I don't. Him mind. Yeah, and every wine good, yuh know. And some wine, yuh know, really good, but I nuh put yuh out. Put yuh somewhere, man. But I don't see but still, mi nuh have no money still, yuh know, but mi a go buy one rum, turn on mi cup. And mi go around and cut, cause old man seh mi fi drink rum wid it. Yeah, I live like old man now. Eh? I live like old man now, I say. Real that. One one rum inna bumbo. A rich him a, I can't, a rich him a get rich, yuh see. No, man. Yeah. A rich him a get rich, yuh see, my babe, so, yuh know. Yeah, man. Man smart. Yuh see man afraid fi spend money, and money dem a gather, yuh know? No, sir. Yeah, man. Time yuh see people afraid fi spend money. Yuh nuh go spend a life, yuh know. Yeah, gather preach and talk. And when people mean, and mi nuh mean. It's not a mean individual, yuh know. But I don't do anything go. Yuh mean to all yuhself. One time mi think yuh kind, yuh know. Then mi nuh kind? Mi kind, sometimes mi give weh so till mi give weh lef all miself. Come if yuh come. And fi kindness. So dat nice inna di air. Then, if mi know how long, if mi tell yuh how long it was and nuh move, then how it all come. Man fi nice and kind, yuh know. Friendly and loving. So, Sean, a joke yuh a mek or a true yuh a? Yuh know dat. Cause every video yuh a cry seh buzzer nah move, yuh know. Right now. Yuh a go mek Rosie check out if it true. Yuh know one bredrin dem call Doctor Google. Rosie want check it out. Rosie can't check out, it's a buzzer, yeah. So we nuh want know, yuh know. Oh, so somebody else have to check. We nuh really want know. Yuh nuh get no chaser in there, Rosie. You want it? Yeah. Well, you take up the cup. A kill off a yuh buzzer more and more. And it done now work good already. I don't good style. That's why mi never drink boom, yuh know. Top man. Woman have a A drink can't give me. That way a drink can't come. A grapefruit. You don't want cigarette then? Don't forget about Weh yuh want, Pall Mall? Yeah, mi get back. Corona yuh a prevent. Yeah. You can't get. No, mi never seh dat, baby girl, man. How mi feel? A blind man alone feel. How mi feel? But if yuh a bartender work, yuh can check. No, man, him brilliant, man. Yuh know what she a seh. Knockings. Yeah, girl. Come in and In real life. Am I lighter? Yeah, the lighter. I want about that. Wait, so you the lighter? Yeah. Yuh nuh come lighter. Yuh nuh I'm the lighter fi light this stove. Right now, mi a go somewhere now, go hold a likkle sun. Sean, yuh can't change $500. Bun two spliff and fat mi eye dem and listen to the song. Listen to the tune. Yeah, yeah. Have a likkle drink, yuh know. Let's not, mi nah be trouble. Beg your pardon, people. Nah worry no mind or any something deh, yuh see it. Make sure seh everything. Yeah, the people. Let not your heart be troubled, let the sun rise and the moon shine and all those things. Sean, place with dem and see. No, I still Yeah, man, I'm more glory and more life. Come back. Yeah, man, we deh a Sean place, but right now, nah, we want fi sell we, yuh know. And nah have no Red Stripe, and we nah do no money pon what we nuh like. We nuh mek Red Stripe beer. Yeah, so we nah have a stay, we a go go somewhere we can get weed and Red Stripe. Him nuh have no weed and him nuh have no Red Stripe. And company nah mek none, yuh know. So mi can't. Company a mek Red Stripe. How mi nah get it? How store dem have it? Every week it a come up, yuh know. But nuh come with me. Yuh fucking mean. So yuh can't give me pay Weh yuh fi do a put in yuh order, that's when the truck come, your goods drop right here. And yuh pay fi yuh goods dem when the truck go and weh it a go. Why yuh a run around and a do this likkle scummy, scummy thing? And yuh a big, big community weh every goods truck come up yah. Everything. Yuh just put in yuh order dem, bredda. When a week yuh see truck, yuh stop him and mek him know seh, yo, bredda, mi a work wid unu now. Put in yuh order this week. Yo, it Red Stripe scarce, bredda. No Red Stripe today, scarce. No, no. Yuh have yuh crate dem and yuh get beer, bredda. Nuh bother wid di fuck we tell people bout no Red Stripe scarce. A bottle scarce. Bottle weh unu a mash up and a save up a unu yard. Like unu think bottle a gold. Eh? Weh dem a save up di people dem bottle fi dem for? Send dem out, man. And dat di people dem need, bottle fi sell. Yuh think di liquid weh inna di bottle scarce? A bottle dem scarce. So unu send in di people dem bottle, bredda. DNG fi mek beer, yuh can get. Dem nah mek no more bottle, yuh know. That's why we nah get. Oh. A just more bottle unu fi send in and unu get all unu want. Same way business go on. Red Stripe can't out a beer. Which box? People fi stop sell Red Stripe and see if dem nah go sell out, dem nah go mek money. Red Stripe can't stop sell. Tell mi which store a Portee yuh can go in right now and get Red Stripe. Tell mi which one. Which store? Yes. Which one? Liquor store? Yeah. Tell mi which one. Any one of dem. None. Any one of dem. Chubby. Yuh want mi call Chubby right now? If him nuh have none, him just nuh have any. None. Alright, hold on. Mi have Chubby number. Yuh know, if yuh nuh have him, just nuh. No beer nuh deh nowhere. Nowhere inna Portland. Beer deh. Yuh a bet? Alright, this man. A bet yuh if mi lef yah now and come back wid a crate a beer. Or two. Go fi it, Jacob. Mi pay yuh fi it right now. 10 grand mi a sell it for. Yeah, no, no. How mi a go mek am? Yuh fuck, yuh know, fi go look beer deh. How mi a go know weh fi get beer? Mi know weh fi go get beer. Hold on, this time man who own di liquor store. Listen good. Yo, Chubby. Yuh have Red Stripe beer? Him nuh have none now, but more place nuh have. Wait, which one mi can get beer? So yuh never call mi? Alright. Alright, Chubby. Mi glad. Alright, Chubby. Bro, yeah, but mi know yuh have beer, 'cause yuh know seh from Friday morning beer, bredda. Alright, Chubby. Mi own go on with it. Chubby, Chubby just kill him a while ago. Chubby seh if he come. Memba mi come deh pon Friday and yuh know seh mi want beer, bredda. So mi think seh, yeah. And laugh wid people. Mi nuh laugh wid people, yuh know, God. No, no, we nuh laugh wid people. Yuh see people weh mi laugh wid, dem know why we laugh. Yuh understand mi? But we nuh laugh wid people like dat, go out deh like laugh wid people and Kick it each bloodclaat too, a unu, mi know unu. Yeah, man, mi nuh laugh wid people so, bredda. No, so we go kick teeth too, man. Yeah, man, mi nuh dentist, bredda. Mi nuh laugh wid people so, man. Yuh understand mi, mi G? Real a realness. So yuh see when a man see mi and dem a reason and a laugh and a buss laugh, unu fi know seh we a family. Yeah, man. Live, we a live like bloodclaat family. Yuh understand mi? Nuh laugh wid people a road, man. Yuh understand mi? Because people are the biggest, worst bloodclaat threat to your life, yuh know. That's true, man. Yuh understand mi, mi G? Yeah. There is no other threat yuh have to your life but people. People, yeah. Remember mi tell yuh that. Anyway yuh look pon it inna life, a people a the threat. So, Who DC did call? Anyway yuh find loyalness, yuh haffi live wid it. Chubby did call. That's true. Yeah, man, yuh haffi live wid loyalness like family, yuh know? Yeah, man. Give mi Chubby number, 'cause we nuh see him forward all now. Mi nuh think even DC did get him body fi come pick up his something dem from a long time. Yeah, yuh see mi bredda, man, mi just try fi keep the thing lock and seal same way, yuh know seh. Mi nuh haffi interrupt no one, yuh know, mi nuh want nobody interrupt mi, yuh know, bredda. Remember mi tell yuh, yuh know, bredda, one time mi a go a one place, yuh know. And mi go look fi mi woman, yuh know. All the while mi haffi a tell mi friend dem this man one time. Maybe a fi we woman, yuh know. Yeah. And mi nuh know. But mi go look fi her. Yeah. When mi a forward out, mi find bare big stone a drop down yah so pon mi, yuh know. Mi all haffi a shift and a bloodclaat duck. And mi a seh, "Then this a wah? This nuh look good." So mi seh to mama seh, "This a fi wah?" Him seh him nuh know. Anyway, mi try move from yah so gone down so to where more light deh. When mi go down where light deh, mi see such man pass. And him a admire mama, and him a admire mi from foot. So mi seh, "A wah yuh did a throw stone?" Yuh understand mi, bredda? 'Cause yuh nuh haffi bloodclaat see certain things, yuh know. Your knowledge show yuh certain things, yuh know. Yuh understand mi? So mi a seh, "Mama, yuh know seh mi a go attack da bwoy yah fi a stone mi inna night yah." Mama stop mi seh, "No, mi nuh fi stoop, mi nuh fi attack him." So mi seh, "A wah yuh man?" Alright, your friend. A which one a dem? Yeah. Nuh bother wid. Saint Mary, yuh nuh know seh mi deh a bloodclaat one place one day like how we deh yah so now, hold we vibes. And see the man come ask mi seh if mi nuh know a soldier yah. And mi a seh, "Then yeah, a who him?" So before mi tell him bout the soldier yah, mi ask him if him nuh memba mi. Him seh no. Him nuh memba mi none at all. Mi seh, "Yuh really nuh memba mi?" Him seh, "No, bredda, him nuh memba mi." Mi seh, "Hold on. Mi a go mek yuh memba mi, bredda." Yeah, man. Mi go out and yuh see dem man yah, mi pop up two a dem, bredda yah. Yeah, bredda, dem ground god deh. Fat ground god yah. And mi face him back wid dem yah and seh, "Yuh memba mi?" Him seh, "Yes." Mi seh, "Nuh bother wid dat bloodclaat now. If yuh memba mi now, yuh get fucked. Time fi memba mi. A while ago. Nuh bother wid dat." Mi put it pon him, mi give it to him, yuh fuck. When mi give it to him, seh, "Yo, nuh kill mi bredda." Mi friend dem tell mi seh, "Cat, lef him. Save him." And like unu weh deh yah so beg fi him, yuh know. Yeah, man. Yuh see weh mi a seh? Yeah, man. And mi a seh, "Look at dat, bredda. Easy so yuh just run right back inna mi trap. Mi nuh haffi fight yuh, mi God, yuh see weh mi a seh? Yeah. Weh yuh stone mi for? Weh yuh never wait till yuh woman come up back, yuh deal wid it? 'Cause mi and yuh nuh nothing, yuh know. Mi never know yuh. Weh yuh stone mi for? Mi trouble yuh? Yeah, yeah. Yeah, weh mi do yuh? Yuh coulda lose yuh life fi dat bloodclaat. Yuh can't tek on some something. No, God. Beat up yuh girl. Yeah, man. If yuh and him have a problem, beat him up. 'Cause him a look another man or a man a look him and him up to it. Yeah, bredda. Yeah, beat him up. Yeah, so yuh beat her up, bredda. Yuh understand mi? Yeah, bredda. Yeah. Mi nuh rape yuh girl. No. So why yuh waan war mi? Mi nuh hold her down. A something mi tell him and him agree, yuh know. Yeah, bredda. Yuh see it? So weh the fuck yuh waan beat mi up for? No joke. Ready? Beat up yuh girl, man. Yuh up deh a charge. Call up mi phone fi mi up deh. Take care. Go fi dat phone. Mi go.